kawm ntawv coob tiag tiag na. Tib co Hmoob Nplog nkaus xwb. Tib co Hmoob Nplog tuaj kawm ntawv, twb tsis muaj Nplog coob no, cov nas hnyav no tib co Hmoob coob tiag tiag tuaj sib txeeb kawm ntawv. Tuaj sib txeeb kawm ntawv. Cov nyob sab nraum no ces yog cov lawv tuaj tos thib thiab lawv puas laib kawm na. Cov no los ib yam thiab, cov sab tom no los ib yam thiab. Ua coob heev tab ntuj los nag, xib fwb muaj ib co coj mus nkag hauv Hmoob tag na. Ces tau ua thib no tab sis ua coob tiag tiag. Tsis txhob ntshai Suav na, Suav yeej tsis ua phem na. Kawg Hmoob Nplog tuaj kawm ntawv coob npaum no xwb mas. Peb tuaj txog tom das ces yeej tos ib hnub tsaus ntuj mam li cab kas dhau sab Suav no. Neeg Nplog tuaj coob heev na. Hmoob Nplog nkaus xwb na, twb tsis muaj Nplog, tib co Hmoob Nplog nkaus. Tuaj txog lub hias no ces tib co Hmoob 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 tag nrho pab no los Hmoob Hmoob, tsis muaj Nplog na. Nplog tsawg tsawg leej xwb na. Txhob ntshai na, tsis tuaj kawm ntawv Suav teb na. Coob heev na, lawv tseem ua thib qee noj saud. Nws ua lub hias no nws ua peb sab na. Ces cov ib co nyob sab saud tag lawm.